stòiridh, deiseil airson stòiridh èibhinn. Leugh! Leugh! Halò a h-uile duine! Fàilte dhuibh gu Leugh is Seinn còmhla riumsa, Linda. Tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math an-diugh agus ann an sunnd stòiridh a leughadh còmhla rium dìreach an-ceartuair. Ach an toiseach, tha sinn a' dol a ghabhail òran no dhà còmhla. A' tòiseachadh le Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Làmhan a' smèideadh ma-thà. A h-aon, a dhà. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Aon turas eile. Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò a h-uile duine, halò a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Ai, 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 ciamar a tha sibh an-diugh? Glè mhath, a h-uile duine, ciamar a tha sibh an-diugh? Tha gu math, math fhèin. Uill, nach seinn sinn uile Ciamar a tha thu, tha gu math. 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 Tha gu math, tapadh leibh. Ciamar a tha thu, tha gu math. Ciamar a tha thu, tha gu math. Ciamar a tha thu, tha gu math. Tha gu math, tapadh leibh. Math dha-rìribh. Saoil a bheil muncaidh timcheall an-diugh? Chan fhaca mi fhathast e. Nach èigh sinn air. Às dèidh a trì, a h-aon, a dhà, a trì, ò, a mhuncaidh, tha thu sin, halò! Ò, nach e a tha math fhaicinn. Thugainn nas fhaisge, a mhuncaidh, son 's gum faic sinn thu. Ciamar a tha thu an-diugh, a bheil thu gu math? Tha, ò, nach math sin. 'S a bheil thu ann an sunnd òran a ghabhail còmhla rinn? Tha. Uill, nach seinn sinn, ma tha thu deiseil airson stòiridh. Tha thu ceart, a mhuncaidh. Buail do làmhan. A h-uile duine còmhla, às dèidh a trì, a h-aon, a dhà, a trì. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, buail do làmhan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, gnog do cheann. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, sìn suas. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Aon, dhà. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, stamp do chasan. Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh. Leugh! Ma tha thu deiseil airson stòiridh, èigh leugh. Leugh! Ma tha thu deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, deiseil airson stòiridh, èigh leugh. Leugh! Ò, sgoinneil, a h-uile duine, tapadh leat airson ur cuideachadh, a Mhuncaidh, nach robh sin math? Ah. Uill, nach can sinne tìoraidh ri Muncaidh ma-thà. Tìoraidh an-dràsta, a Mhuncaidh, chì sinn a-rithist thu. Tìoraidh! Math fhèin, a h-uile duine. Uill, tha an t-àm againne sùil a thoirt feuch dè th' anns a' bhogsa bhuidhe an-diugh. Ò, chan eil am bogsa ach gu math aotrom an-diugh. Ach saoil dè tha na bhroinn, nach can sinne rann againn còmhla. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Dè th' anns a' bhogsa bhuidhe? Aon, dhà, trì, ceithir. Ò, 's e biastag a th' ann. Biastag bheag. Agus tha ochd casan air an rud a tha seo. 'S tha ainm a' tòiseachadh le D. D airson damhan-allaidh. Ò, càit an deach e? Damhan-allaidh? A bheil thusa a' faicinn damhan-allaidh an àite sam bith? Ò, ò, damhan-allaidh còir. Le aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd casan. Ò, agus tha soidhne airson damhan-allaidh gu math furasta. Bha do chorragan deiseil mar seo, coltach ri casan an damhain-allaidh. Ò, tha damhan-allaidh anns an stòiridh againn an-diugh ma-thà. Mar sin, nach suidh sinn agus nach leugh sinn an stòiridh còmhla. Seo ma-thà an stòiridh a tha sinn a' dol a leughadh an-diugh. Donnie Dathach le Gwen Bowie. 'S bu mhath leinn taing a thoirt do Spòrs airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a leughadh an-diugh. Donnie Dathach ma-thà. Nach coinnich sinn ris. Ò, seall, tha e air nochdadh. Donnie Dathach, damhan-allaidh dubh le aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd casan dubha. Aon mhadainn, bha Donnie a' feitheamh ri bracaist nuair a thàinig a charaid Daibhidh a chèilidh air. "Mo chreach," thuirt Daibhidh, "dè thachair dhutsa? Ò, seall, anns an stòiridh againn, chan eil na casan aig Donnie Dathach dubh idir. Ò, tha iad uabhasach dathach snog, nach eil?" "Halò, a Dhaibhidh, an toil leat mo chasan?" arsa Donnie. "Chan fhaic thu damhan-allaidh eile le casan mar seo." "Ò, 's e an fhìrinn a tha sin," fhreagair Daibhidh, le cuileag na bheul. "Ach carson a rinn thu e? Carson a pheant thu do chasan?" "Carson?" dh'èigh Donnie. "Nach eil thu sgìth de chasan dubha? A h-uile damhan-allaidh a chì thu, dubh, dubh, dubh. Nuair a bha mise aig taigh m' antaidh, cha robh fhios aice cò bh' annam." "Ò, bhobh, a Dhonnie, càit a bheil thu?" thuirt Antaidh ris. "Is mise Dina, is mise Dougie, is mise Dolly, is mise Dòmhnall Beag, is mise Danny. Is mise Donnie, seo mi." "Ò, 's beag an t-iongnadh, seall, tha iad uile a' coimhead an aon rud, 's cha robh fios aig Antaidh cò bh' ann an cò. Ò." "Agus," thuirt Donnie, "tha fhios agad mar a tha e nuair a tha sinn san sgoil." "Chan ann leamsa a tha seo, is mise Danny. Seall, tha an leabhar aig Dina aige. Ò, agus seo leabhar Dolly. Is mise Dina, seo an leabhar aig Dolly." "Ò, duilich, duilich," ars an tidsear. Ò, a h-uile duine a' coimhead an aon rud. "Aig taigh mo sheanmhar," arsa Donnie, "'s ann nas miosa a bhios e." "Ò," ars a sheanmhair ris, "nach eil thu a' coimhead brèagha an-diugh, a Dholly? Ò, trobhad 's thoir dhomh pòg, thoir pòg do Ghranny. Ò, agus Donnie bochd, ò, ò, bhobh." 'S e a' feuchainn ri teicheadh. Ò. "Agus," arsa Donnie, "fiù 's aig àm na Nollaig, bidh an taigh ann an ùpraid. Ò, agus a a h-uile damhan-allaidh a' faighinn nam preusantan ceàrr. Leamsa e, chan ann, leamsa e. Ò, bha mise ag iarraidh cuileag mar pheata. Dìneasairean? Ò, bha mise ag iarraidh leabhar is damhsa. Càr? thuirt fear de na damhain-allaidh eile. 'S e dolag a bha mise ag iarraidh. Ò. Rinn mi suas m' inntinn gun robh mi a' dol a dhèanamh rudeigin mu dheidhinn, arsa Donnie. Tha mise sgìth de dhaoine a bhith a' smaoineachadh gur e damhan-allaidh eile a th' annam, cuideigin eile. Bha cuideigin a' peantadh às an taigh, thuirt e, a' peantadh às an taigh agam agus aon oidhche nach do dh'fhàg iad bruisean agus peant air a' bhòrd. Ò, cha robh mi fada a' smaoineachadh air plòigh. Seall, bruisean pheant agus seall, peant cuideachd. Dathan brèagha gu dearbh, seall. A bheil fhios agad dè an dath a tha seo? Dearg. 'S a bheil fhios agad dè an dath a tha seo? Uaine agus gorm no liath agus buidhe. Ò, chuir mi peant air na bruisean agus bha mi deiseil, thuirt Donnie. Uaine, buidhe, gorm agus dearg. Ò, seall na poitean sin cuideachd. Ach saoil dè idir a rinn e. Sheas mi faisg air na bruisean. Thionndaidh mi mun cuairt turas no dhà agus hey presto, thuirt e. Cha robh mi coltach ris a h-uile damhan-allaidh eile tuilleadh. Seall, uaine aig a' bhonn, an uair sin buidhe, an uair sin liath no gorm agus mu dheireadh, dearg, casan dathach brèagha. Ò! Wow, thuirt Daibhidh, bu toil leamsa sin a dhèanamh cuideachd. Agus fuirich gus an cluinn mo charaidean mu dheidhinn. Ò, bidh mi air ais ann an diog. Ò, uill, thill Daibhidh còmhla ri Dolly, Dina, Dougie, Danny agus Dòmhnall Beag. Agus thòisich iad a' peantadh nan casan acasan cuideachd. Ò, tha seo dioglach, thuirt Daibhidh. Mise a-nise, arsa Dina. Dè do bheachd, arsa fear eile. 'S a bheil fhios agad dè tha iad a' dol a dhèanamh? Tha iad uile a' dol a pheantadh an casan na h-aon dathan ri Donnie. Och, arsa Donnie, bidh fhios aig a h-uile duine cò th' annainn a-nis. Nach bi? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil iad uile a' coimhead an aon rud a-rithist, nach eil? Cò th' ann an Donnie? Cò th' ann an Dina? Cò th' ann an Dolag? Cò th' ann an Dòmhnall Beag? Ò, chan eil fhios againn a-nis idir a bheil, ach tha a h-uile damhan-allaidh a' coimhead uabhasach fhèin brèagha. 'S iad a tha. Abair stòiridh laghach mu dheidhinn Donnie Dathach agus a charaidean dathach cuideachd. Tha sinne a-nis a' dol a sheinn òran mu dheidhinn damhan-allaidh, oir bha damhan-allaidh anns an stòiridh againn an-diugh. Cha robh aon damhan-allaidh ann ach grunn dhiubh. Mar sin, faodaidh sibhse cur an ìre gur e damhan-allaidh a th' annaibh cuideachd. Corragan deiseil mar seo, agus seinnidh sinn còmhla. Damhan-allaidh, damhan-allaidh, beag agus dubh, beag agus dubh. Càit a bheil thu a' fuireach, càit a bheil thu a' fuireach? Air do cheann, air do cheann. Damhan-allaidh, damhan-allaidh, beag agus dubh, beag agus dubh. Càit a bheil thu a' fuireach, càit a bheil thu a' fuireach? Air do shròin, air do shròin. Damhan-allaidh, damhan-allaidh, beag agus dubh, beag agus dubh. Càit a bheil thu a' fuireach, càit a bheil thu a' fuireach? Air do chluais, air do chluais. Damhan-allaidh, damhan-allaidh, beag agus dubh, beag agus dubh. Càit a bheil thu a' fuireach, càit a bheil thu a' fuireach? Air do bhrù, air do bhrù. Ù, tha sin teaglach. Tapadh leat, a dhamhain-allaidh, tìoraidh an-dràsta, tìoraidh. Uill, bha Donnie Dathach anns an stòiridh againn an-diugh còmhla ri charaidean, ach saoil a bheil caraidean eile còmhla ris an-diugh? Nach seinn sinn gu na beathaichean agus chì sinn dè na beathaichean a nochdas. Saoil dè a' chiad bheathach a bhios againn? Ò, cù! Dè bhios cù ag ràdh? Woof, woof, tha sibh ceart. Nach seinn sinn còmhla ma-thà. Bidh cù ag ràdh woof, woof, woof. Bidh cù ag ràdh woof, woof, woof. Bidh cù ag ràdh woof, woof, woof. Dè bhios bò ag ràdh? Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Dè bhios ailbhean ag ràdh? A bheil do shròn deiseil? Bidh ailbhean ag ràdh brrr. Bidh ailbhean ag ràdh brrr. Bidh ailbhean ag ràdh brrr. Dè bhios? Dè tha dol a nochdadh a-nis às dèidh ailbhean? Ò, tunnag ag ràdh. Bidh tunnag ag ràdh quack, quack, quack. Bidh tunnag ag ràdh quack, quack, quack. Bidh tunnag ag ràdh quack, quack, quack. Dè bhios? Ò, dè tha dol a nochdadh? Bha ailbhean againn, bha tunnag againn, bha bò againn agus cù. Dè a-nis? Ò, dè bhios cearc ag ràdh? Bidh cearc ag ràdh bac, bac, bac. Bidh cearc ag ràdh coc, coc, coc. Bidh cearc ag ràdh coc, coc, coc. Dè bhios, ò, mo chreach, dè bhios tìgear ag ràdh? Spuirean deiseil. Bidh tìgear ag ràdh rà, rà, rà. Bidh tìgear ag ràdh rà, rà, rà. Bidh tìgear ag ràdh rà, rà, rà. Dè bhios luchag ag ràdh? Sh, bidh luchag ag ràdh squeak, squeak, squeak. Bidh luchag ag ràdh squeak, squeak, squeak. Bidh luchag ag ràdh squeak, squeak, squeak. Dè bhios? Dè th' againn a-nis? Dè bhios muc ag ràdh? Bidh muc ag ràdh oink, oink, oink. Bidh muc ag ràdh oink, oink, oink. Bidh muc ag ràdh oink, oink, oink. Dè bhios? Ò, muc. Ò, dè bhios crogall ag ràdh? Ò, bidh crogall ag ràdh brag, brag, brag. Bidh crogall ag ràdh brag, brag, brag. Bidh crogall ag ràdh brag, brag, brag. Sin a bhios crogall ag ràdh. Math dha-rìribh, tapadh leat, a chrogaill. Chì sinn a-rithist thu, tìoraidh. Ò, math dha-rìribh, abair beathaichean. Uill, a h-uile duine, an t-àm againn seasamh. Tha sinn a' dol a ghabhail òran no dhà nar seasamh a-nis. Seall, seo mo charaid, luchag. Tha i uabhasach beag, nach eil? Agus ma sheasas mise ri taobh, tha mise mòr. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, tha luchag beag, tha mise mòr, mòr. Nach seinn sibh còmhla rium? Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, mòr. A-rithist. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, tha luchag beag. Tha mise mòr, mòr. Math fhèin, a h-uile duine. Uill, saoil a bheil caraidean eile còmhla rinn, a luchag? Nach toir sinn sùil timcheall? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil an t-àm againn coineanach fhaicinn an àiteigin. Ò, tha mi a' faicinn na cluasan. Tha coineanach an seo ag ràdh halò. Uill, 's fìor thoil le coineanach a bhith a' ruith, mar sin, nach dèan sinne beagan ruith cuideachd agus seinn aig an aon àm? Ò, tha mi a' smaoineachadh gun dèan sinne a' chùis air a sin. A bheil sibh deiseil? Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Tha mi a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, tha mi a' ruith. Glè mhath. Saoil cò eile a nochdas? Ò, eun! Bidh eun a' sgèith. A bheil do sgiathan deiseil? Tha mi sgèith, ars an t-eun, tha mi sgèith. Tha mi sgèith, ars an t-eun, tha mi sgèith. Tha mi sgèith, ars an t-eun, sgèith, ars an t-eun, sgèith, ars an t-eun, tha mi sgèith. Math fhèin. Cò th' againn a-nis, a luchag? Feòrag. Bidh feòrag a' streap. Tha mi streap, ars an fheòrag, tha mi streap. Tha mi streap, ars an fheòrag, tha mi streap. Tha mi streap, ars an fheòrag, a' streap, ars an fheòrag, a' streap, ars an fheòrag, tha mi streap. Glè mhath. Cò th' againn a-nis? Ò, tha losgann. A bheil sibh deiseil? Bidh losgann a' leum. Tha mi leum, ars an losgann, tha mi leum. Tha mi leum, ars an losgann, tha mi leum. Tha mi leum, ars an losgann, a' leum, ars an losgann, a' leum, ars an losgann, tha mi leum. Ò, dè th' againn a-nis? Dè do bheachd, a luchag? Chunnaic sinn losgann agus feòrag agus eun. Ò, seall! Iasg! Tha iasg math air snàmh. Tha mi snàmh, ars an t-iasg, tha mi snàmh. Tha mi snàmh, ars an t-iasg, tha mi snàmh. Tha mi snàmh, ars an t-iasg, a' snàmh, ars an t-iasg, a' snàmh, ars an t-iasg, tha mi snàmh. Math fhèin! Wow! Iasg, eun, coineanach, losgann, feòrag. Cò tha air fhàgail, saoil? Ò, tha an coineanach air tilleadh. A bheil sibh deiseil? Ruith, ruith, ruith! Tha mi ruith, ars an coineanach, tha mi ruith. Tha mi ruith, ars an coineanach, tha mi ruith. Tha mi ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, a' ruith, ars an coineanach, tha mi ruith. Ò, math dha-rìribh, bha siud math, nach robh, a luchag? Tapadh leat, a choineanaich, agus do charaidean cuideachd. Tìoraidh an-dràsta! Tìoraidh! Ò, 's math a rinn sibh uile. Faodaidh sibh a-nis suidhe sìos. Glè mhath, cumaidh sinn oirnn le òran eile ma-thà. Seall dhomh do làmhan. Seo iad. A-nis, cuir do làmhan air do cheann, mar a tha mise a' dèanamh. Seinnibh còmhla rium. Cuir do làmhan air do cheann, air do cheann, air do cheann. Cuir do làmhan air do cheann, mar a tha mise a' dèanamh. Cuir do làmhan gu do chùlaibh, gu do chùlaibh, gu do chùlaibh. Cuir do làmhan gu do chùlaibh, mar a tha mise a' dèanamh. Nise. Siuthad a-nise, seas an-àird, seas an-àird, seas an-àird. Siuthad a-nise, seas an-àird, mar a tha mise a' dèanamh. Siuthad a-nise, cuir car, cuir car, cuir car. Siuthad a-nise, cuir car, mar a tha mise a' dèanamh. Suidh a-nise is dùin do shùilean, dùin do shùilean, dùin do shùilean. Suidh a-nis is dùin do shùilean mar tha mise a' dèanamh. Agus fosgail do shùilean. Ò, 's math a rinn sibh. Uill, tapadh leibh uile airson a bhith còmhla rium an-diugh, airson mo chuideachadh leis an stòiridh againn, agus le na h-òrain. Tha ùine againn dìreach airson aon òran eile, agus tha mi an dòchas gu bheil Muncaidh fhathast timcheall airson ar cuideachadh leis an òran seo. A Mhuncaidh, a bheil thu timcheall? Ò, tha thu an sin, glè mhath. Nach seinn thu còmhla rinn? Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Làmhan a' smèideadh ma-thà, às dèidh a trì. A h-aon, a dhà, a trì. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Ai, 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 chì sinn sibh a-rithist. Tha mi an dòchas gum faic sinn a-rithist thu agus a dh'aithghearr cuideachd. Tìoraidh a h-uile duine, cumaibh oirbh a' leughadh.